Paman. Uli sampun maweh panugrahan. Nang pada ngrangsuk nang pucana. Nah, adén-adén mau ajak makejang, jani lo kau cangah panugrahan ring Ida Hyang Betari. Melah-melah lo masih jo jani kau pati lo. Uli sampun nyambut sang rangsuk nang pucani. Manying pakita marikanang swadésa. Angawi bring pakita marikanang désa. Nah, disubané luh mapanugrahan ring Ida Hyang Betari, kema nyéné ka swadésa, kusuk nyéné luh ka désa-désa, ditu nyéné naé gering. Sira sang pusah pati. Manying pakita marikanang kraton. Intonaka di Karang Jaya Kesari, lamakana tan sida anué kanang putra maka nasen jaya. Nah, kema nyén lo ka panegara Kesari nyén, itu sintona pang sing nyidang ngelah panak Sang Prabu nyén lo. Mangkana dulu di kanang swadésa, lamakana sida gering, lamakana umenget ri sesanan kanang manusa kabéh, wenang kita mamong. Nah, kéto masih ka désa-désa lo ngusud intona nyén wani yang ngesapin swadarmané, swasanané dadi manusa. Wih, sampun yan mangkan. Sira yang yang ingkang putih. Wih, praya madagakan. Sira Sang Hyang Durga Maha Bhairawi. Oke. Berkat Gunung Mahameru. Ayo mangki sira yang. Nana! Sisian krungu kabeh. Ayo mangki sira yang duka pengakan kenang padukan. Lah, enak pati ya.